Sikuthando Nesithembu season 8 episode 23 bethunani. Seyizawuphela ishow bokuthiwe kaloku sizawunikwa ii-episode eziyi-24. So kule veki ndiyaqonda ke ngoku noba ngomso kuzawube kudlala i-episode yokugqibela. Molweni ndinamkela kuMamgobhozi TV. So ke siyaboniswa ke kule episode utata uMusa Mseleku nguye ke caba uorganize i-picnic kunye no-wife number 5 unkosikazi wesihlanu wakhe uMakhwela. Uthi ke utata uMusa Mseleku le picnic uyenza kuba efuna nayo Makhwela azive exabisekile. Ngiqomba hayi mthombeni ntasekhaya umntu uziva special kaloku mhlambi ngokuthiwa waxa ngemoto, ngokuthiwa waxa ngendlu, ukubona unkosikazi not nge-picnic. But anyways sibabona ke behleli bekunye, and then ke abantu ke bathe bobona uMakhwela I guess kwi-diary bambona lapha kwi-picnic bathi ikhona into off. And then uMakhwela ke uye wanika utata uMusa Mseleku igift encinci ke bethunani. So ke abantu baye bathi okokuqala baqaphele uba hey uMakhwela ingathi ukhulelwe. Siyazi ke noMacele wayetshilo enxibe lokho pink uba kutheni ngathi nihamba nibabini. So bathi abantu definitely apha ke kwezi scenes sizibonisiweyo uMakhwela ukhulelwe. So ingathi ke nala gift ayinika utata uMusa Mseleku inoba sokucingelwa ke uba yi-pregnancy test, inoba emxelela ke uba unomntana. Uthi ke utata uMusa Mseleku uMakhwela uyamkhuthaza umenze azive ngathi umncinci. Siyazi ke mos uMakhwela ba umncinci kuye nge-age. Abantu baye baphawula ke bathi umithi usamke congratulations Ntombi. Kwade kwathiwa hey sebele ke nobelekwa khona ke nothe I wonder if you all remember when Makhe gifted uMusa ngegift wathi she must not do it again. Naku kodwa ujabule ngegift ya number 5 uyena uMusa obanga i-division. Now ke i-reason ke mna ke ndicingayo mhlamba ngabe kanti uvuya ngolu hlobo for le gift ngeyoba mhlambi abe kanti uyamxelela uba upregnant, mhlambi i-pregnancy test leyana ina 2 lines. So ke mhlambi nanso yona nto emenza bavuye kakhulu because yazi utata uMusa Mseleku esithi uthatha amakhosikazi amaninzi nje kungenxa yoba uthi ufuna ukwakha umzi wakwabo bemkhulu, ufuna uba nabantwana abaninzi. So ke uMakhwela xa efikile wabe kanti se-pregnant I guess ke that's why ezaba excited. But now let's not get too excited nathi because the episode ayikadlali, sezawudlala so sawuva kakuhle kuyo isezi assumptions zabantu from ubona i-preview le ibiboniswa. Anyways khanikhe nina ke banicinga uba inoba yintoni le gift uMakhwela anika utata uMusa Mseleku kule foto le ye-diary. Nam kodwa esisu sakhe hey ehlobo sixabe ngalo nam ndiyakroka. uMamgobhozi ke uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.